Ilusat reedet, on 24. mai aastal 2024 ja see päev läheb kindlasti ajalukku niimoodi, et juba reedel on nii palav Tallinnas ja mai kuus, et me keegi ei taha enam linnas olla, siis tahame ruttu minna ära maale, et teeme selle saate ära väga ruttu. Mm. Siin on meil Lomeli uudistoimetusest ja meie hea külaline Steven Hristo Evestus, vandeadvokaat. Tere! Tervist! Mis uudist? Mis uudist? Ma ei tea, millest ma... Ma arvan, et üks selline oluline uudis, mis mu jaoks kohe pähe lööb, on see, et ma jälgin kogu aeg sotsiaalmeediat selle pilguga ikka nagu, et mis ka teatris põnevad tulemus on ja siis ma näen, et teatrikunstnik Kristjan Suits on päris põnevaid fotosid viimastel päevadel üle pannud ja kultuuripealinnas hakkab kohe midagi suurt saabuma ja see läheb kokku ka selle temaatikaga, millega ma ise viimastel aastatel tegelenud olen või eriti siis kui, ajal, kui ma töötasin prokurörina, see puudutab rahapesu ja nimelt Danske Panga lugu me teame ju kõik ja draamateatris on siis selline suur projekt Rahamaa tulemus ja nii et võib-olla mina uudistest praegu sõelun välja kõik sellega seonduvalt ja proovin juba aimata, kui põnev projekt on Rahamaa ja mind väga huvitab, mis moodi see Danske nii öelda põhjaminemise lugu siis teatrilaval esitatud saab. See on nüüd esikas õige pea, jah? Jaa, see peaks olema nüüd juuni esimestel päevadel, et mul endal on planeeritud minna sinna kuskil 8-9 juuni, nii et sellel, sinna jääb ka esietendus. Väga hea. Loodame, et sinna veel napilt pileteid saab, kui mitte ehitagi tribüün juurde, sest igatahes tundub, et tuleb väga põnev teema. Vaatame nüüd uudistele otsa. Nii, Lomeli, mis siis on kõige popimad teemad praegu? No kõige popim teema on kindlasti siin maja müümise kohta ettevaatust maja müües, jahti peavad päit ostja. Juhu, super, meil on siin endine riigiprokurör ja tänane vandeadvokaat, nii et ühesõnaga kõik küsimused oleks meil vaid otseda telefon, siis me ei saaks enne õhtud siit minema. Inimestel ilmselt on nii palju küsimusi selles osas, kuidas üritatakse nahka üle kõrvade tõmmata, aga mis see värske lugu räägib? Juristid kinnitavadki ühes suust, et pahatahtlike kinnisvara ostjate arv on Eestis kasvanud. Ja lisaks sellele, et muidu tavaliselt kuidagi müüjad üritavad ostjaid petta, on see ka vastupidiseks läinud, et ostjad üritavad müüjaid kuidagi oma juristidega ära rääkida või mingit paremat diili kuidagi halvemini siis saada. Ja siis siin ka üks advokaat Indrek Veso rääkis ka ja toonitaski, et peaks rohkem tähele panema ja tuleb ka vahepeal panna sellised klausleid sisse, mis on täiesti absurdsed, aga mis on tegelikult vajalikud, et pärast ei tuleks siis mingid arusaamatusi. Ja no siin soovitatakse lausa nii radikaalselt müüa oma näiteks suvilet, kus võib-olla pole ammu oldud, et pane kohe elamiskõlbmatu kuulutus ära, siis vähemalt ei ole nagu ühtegi probleemi pärast tulemas. Ja. Kas te olete jälginud neid erinevaid uudiseid probleeme, mis inimestel sellega seoses on, et kas see on nagu mingisugune uus trend, et ostjad üritavad pärast vaidlema hakata, et see ei olnud see asi, mida ma ostsin? Ma ise ei ole nende päris sarnustes vaidlustes sattunud, ehk siis ei ole sattunud kedagi esindama ja võib-olla päris detailselt neid lugusid ei tea, aga küll kui ma siin kuulasin neid advokaatide soovitusi, et tasub olla tähelepanelik loomulikult kõik sugu kinnisvaraga seotud lepingutes, et võib-olla see, et ma olen ise pigem praegu siin viimasel ajal tegelenud jällegi teravalt selle teise poole, eks ole, kus ma jätkuvalt imestan, aga seda ometi juhtub, et ka inimesed liiga kergelt selliste veidi või paljuski ebausutavate ärarääkimiste tulemusena oma kinnisvarast loobuvad. Ja mis halvemal juhul võib olla pöördumatu ja siis igal sellisel juhul mõtled selle peale, et kui saaks aja tagasi pöörata, et mis soovitusi siis annaks ja annaks ikka selliseid soovitusi, et see taandub kõik sellele, et ära lase ennast petta ja et mitte ennast petta lasta on see, et ole ise hoolikas kõige suhtes, eks ole, millest sulle räägitakse, et kontrolli ja vajadusel pea nõu kellegagi. Need on sellised elementaarsed tõed, aga need on midagi sellist, mida nagu selliste erinevate kelmuse pettumuste juhtumite puhul ikkagi söögi alla ja söögi peale meelde tuletatakse, aga ometi langetakse nende ohvriks.
jah , ja nende kelmustega minu meelest see ka , et alati suudetakse midagi uut välja mõelda , ehk siis kui meie õpime ennast kuidagi kaitsma , tuleb juba mingi uus trikk peale . nii et peab kuidagi hullult ennast kursis hoidma või siis vajadusel ka spetsialistiga , ma arvan , suhtlema nendes asjades . jah , sellise hõlptulu saamise ambitsioon ilmselt ei lõpe kunagi ja seetõttu , kui mingid sellised skeemid saavad avastatud või tõkestatud , noh siis ega siis selline criminal mind ei jää ka puhkama , vaid mõtleb edasi , et kuidas seda hõlptulu teenida , et jah , nagu kõigile ma soovitan seda , et see kõik on võib-olla piisava hoolsuse korral ennetatav , aga olla siis kannatada nende tagajärgede all , olla seal kannatanu positsioonis , noh , ütleme , et see kõik lõpuks võib-olla ei pruugigi tuua seda õiglast lahendust , et kui juba ollakse sellel kohtuteel või vaidluste teel , et noh , see on kõige kurvem , kui sa näed , et inimene lõpuks on petetud , aga midagi õiglast lõpuks ka ei sünni . Criminal mind , kuidas kriminal mõtleb ? Kuidas ta mõtleb teistmoodi kui mina või Lomeli ? Me tõesti ei ole kriminaalid . nojah , seda on nagu keeruline öelda , sest . no te olete lugenud raamatuid selle kohta . kuidas see , mis seal teistmoodi on seal ajus ? noh , eks selle kohta on viidud kindlasti ja ongi viidud läbi erinevaid uurimusi , aga eks kriminaal mind mõtleb ju ikka sellele , et ta loodab saada selle optimaalse kasu ja ta loodab mitte ka jääda vahele , eks ole ju . et see on... no seda seda mõtlevad ka teismelised , kes natuke vähem õpivad , loodavad , et saavad vähemalt kolme , noh , see on täpselt , noh , see on ju analoog , eks ole , noh , koolis , eks ole , et mitte jääda vahele , võib-olla spikerdavad natuke , aga saada vähemalt normaalne hinnakett , aga see peab olema midagi ju rohkem . et kui nagu tõesti me läheme kas mingisse tehingusse või mujale ja tahaks juba ette natuke kahtlustada , et võib-olla ta mõtleb teistmoodi . kuidas ta ikkagi mõtleb teistmoodi , mis seal nagu on , seal peab ju midagi olema . nojah , sellele ongi keeruline vastata , sest see sõltub ju inimestest , et noh , et see on paras pähkel öelda , et noh , et kuidas ta mõtleb , et ma ei tea , kas sa pead silmas seda , et kuidas läbi hammustada nagu kuidas ennast kaitsta criminal mind'i eest , see tundub ju üsna selline nagu raske olukord . sina lähed nagu avatult seaduskuulekas inimene , Eesti üldse on väga seaduskuulekas koht , eks ole , ja lähed , ma ei tea , midagi siis mingisse tehingusse . aga vastas on criminal mind . jah , noh , oleks see nii lihtne , et see criminal mind nagu olekski selline sünnist kaasa antud ja siis kogu aeg erinevates eluprotsessides avalduv  et pigem noh , sellepärast need pettused õnnestuvadki , et see criminal mind oskab ennast hästi ka maskeerida ja tal on üsna välja arenenud manipulatsioonivõimed . et tegelikult on võimalik , et ikkagi väga kõrgete selliste intellektuaalsete võimetega inimesed võivad rakendada need oma oskused hoopis selleks , et teisi edukalt siis petta või siis oma tahet läbi suruda . et see on kindlasti nagu üks selline lähenemine , et see ei anna sulle seda võimalust nii-öelda nagu läbi valgustada su ees olevat inimest ja seda criminal mind'i koheselt tuvastada , nii et ma jäin küll sellise veidi ümmarguse jutu peale , aga ma arvan , et noh , et järelikult ei ole siis ühte kindlat mudelit või reeglit , mille järgi te kasvõi oma eelmises elus pätte vahele võtsite ja paljastasite ja neid kahjutuks tegite . ja no sellist jah , kindlat sellise kindla reegli järgi otseselt jah , ei tegutsenud , sest ma ütlen , et iga lugu on oma spetsiifikaga ja igaüks on oma spetsiifikaga , et noh , see nii-öelda selle criminal mind'i valdaja ja see tähendabki , et ega need reaktsioonid on ka erinevad . inimesed ju tegelikult ka tihti satuvad sellesse rolli , mida neile pärast ette heidetakse mingite asjaolude kokkulangemise tulemusena . ja seda kõike arvestatakse siis , kui tehakse lõplikke otsuseid ja hinnatakse seda tegelikku süüd ja selle eest näiteks mõistetavat karistust . Nüüd aga võtame lahti ühe suure pealkirja .
võtame nüüd lomelist selle lahti . jaa , juba lahti . nii , Yana Toom leidis Moskva patriarhaadi kirikule juristid , et vaielda Eesti riigiga . ja meil istub üllatus-üllatus stuudios täna siis üks nendest juristidest ehk siis , et vandeadvokaat Steven Hristo Evestus . ühesõnaga , Yana Toom helistas üks päev ja ütles , et sellele Moskva õigeusu kirikule tuleb tulla appi , umbes nii  või täpselt nii ? ja esmapilgul võib nüüd paista , et ma olen nüüd lõksu jäänud ja pean kõik üles tunnistama . aga mulle tundub , et selle nädala uudistevoogudes on asjad veidi viltu läinud , et esiteks ja et Yana Toomiga olen ma suhelnud ja see on täitsa selline aktsepteeritav tegevus , et kui keegi näeb kuskil hädasolijaid , ta võib vahendada neile õigusabi ehk võib otsida neile parimaid õigusabi osutajaid . ja sellega meie teed ristusidki , et Yana Toom ja tegelikult oli mängus veel inimesi , pöördusid büroo poole , kus ma töötan ja meil siis mina , mu kolleeg Artur Gniasev , me leidsime , et see on selline juhtum , mille me võtame vastu . miks ? sellepärast , et me nägime , et selles juhtumis hakkavad löögi alla sattuma sellised õigusriigi põhimõtted ehk siis , et ühel poolel riigil on olemas selline korralik tunnustatud advokaadibüroo , kes ajab asju , aga teisel poolel ehk siis kui me räägime praegu siis Eesti Õigeusu Kirikust ja Pühtitsa naiskloostrist , et nemad on ilma esinduseta ja tegelikult see advokaadi roll ongi ju see , et selleks , et tagada õigusriigi põhimõtete toimimine ja tagada kõigi juurdepääs sellele , et nende õigused oleks kaitstud , siis on vaja ka sellel teisel poolel esindust ja tundus , et see teine pool on kaitsetus positsioonis , on ka sellises positsioonis , kus kui me nüüd Yana Toomi pealt hüppame korra siseministri retoorika peale . saame seda ka vaadata kohe , mis ta ütles , jah . et siis tegelikult oleme ka näinud , et nad on sattunud alusetu ründe alla ja just see oli asjaolu , mis tekitas sellise advokaadi hasardi kaitsta siis poolt , kes ilmselt järgmistel nädalatel , kuudel , aga võib-olla aasta jooksul vajab õigusnõustamist ja vajab seda , et neid ei aeta põranda alla , vaid neid aktsepteeritakse ka meie ühiskonna liikmena . nii , aga tuleme nüüd korraks siia talupoja mõistusesse sealt juriidikast . ühesõnaga , Venemaa on alustanud sõda Ukraina vastu . on ju , siin ei ole mingi , see on fakt . no seda ma siin ümber ei saa lükata . on ju , nii , ei me praegu ei grilli või midagi , tundus võib-olla natuke nii , aga ühesõnaga ma üritan siis mitte teile otsa vaadates püüda aru saada , et kus , kuidas nagu advokaat mõtleb , ühesõnaga selge on see , et käib sõda ja selge on see , et juba ka päris paljud Ukraina kirikud , kes enne olid Moskva patriarhaadi all , on sealt ära tulnud . Eestis ei ole seda juhtunud , minu teada ei ole vist kogudused alt veel ära tulnud , nad vist küll hääletavad ja toimub sisedemokraatia seal , et võib-olla ikkagi liigutakse siis kas kuidagi mingisugusesse iseseisvusesse või siis Eesti õigeusu kiriku alla , et siin mitte neid kahte , mõtlen siis Konstantinoopoli kiriku alla , et mitte neid sassi ajada . nii , te võtsite selle juhtumi vastu , saades ju täiesti aru kontekstist , käib sõda . Eesti rahvas on suhteliselt ühtsena ikkagi Ukraina taga ja tundub , et see Vene kirik ajab siin mingit valet asja . kas te tegelikult sisimas usute , et Vene kirik , ma mõtlen siis , et see Moskva patriarhaadile alluv õigeusu kirik on ohutu Eestis ? Loomulikult võiks siin jääda nagu selline mulje , et ma oleks nagu ütleme kaks kätt silme ette pannud ja eitanud fakte . et me praegu peaksime lähtuma sellest , et kõik , mis on siis ründava riigi Vene Föderatsiooniga seotud , et see peab olema taunitud ja mitte aktsepteeritud ühiskonnas . et minu käest nagu selle vande küsimine , et kui palju on keegi kellegagi sellises isiklikus plaanis seotud või kes kellega suhtleb , et seda on minul kindlasti raske ja ka võimatu kommenteerida . mina lähtun sellest , et need siis sellised
õiguslikud kehad, juriidilised isikud, kirik, klooster, et kuidas nad tegutsevad, et nad ikkagi tegutsevad vastavalt Eesti seadustele ja nad on avaldanud ka selle sisulist kinnitust. Ja ei ole ühtegi viidet ju, kui me neid uudiseid vaatame, et ei ole kuskil näha seda, et keegi tõsikindlalt avaldaks või tõendatud arvamus selle kohta, et selles just nende usuliste ühenduste poolt toimub siis kas siis selle nii-öelda ruski miiri idee propageerimine või siis sellise vene rünnaku toetamine. Nii, ja milles siis probleem on? Et noh, siis ongi probleem on ju meil praegu selles, et Eesti riik näeb neid siis vene, siis Moskva patriarhaadi käepikendusena ja peab kas nad on käepikendus? Just, ja tõendid selle kohta, et nad käepikendusena tegutsevad nende ideede levitamisel ei ole. Seda, mis moodi on võimalik ennast ka õiguslikult lahti siduda, mis võimalik on, kuidas on veel muid kiriku siseseid reegleid järgides võimalik ennast lahti siduda, siis selle analüüsiga praegu töö käibki. Ja riik on annudki selle võimaluse, et lähinädalate jooksul need seisukohad välja kujundada ja et ei tekiks ka sellist näilist kõrvalpilgule jäävad kahtlust, et keegi tegelikult salamisi kuskil teises, kolmandas või salakambris Eesti riigi vastu toimetab. Et see on ka praegu meie üks põhiülesanne veenda riiki selles, et kõik lahendused peavad, mis nüüd järgnevad, peavad olema läbimõeldud, kaalutletud, et mitte sedasi, et nagu Läänemets käitus, et kohe eos öelda, et tegemist on riigivaenuliku tegevusega ja ükskõik, mis võimalusel tuleb mingit uksed sulgeda, kui need tegelased ise asjast aru ei saa. Nii et ma arvan, et ähvarduste selliste otsaste või varjatud ähvardustega ei jõuta kuskile. Et ma arvan, et me võime leida siin rahumeelse lahenduse nii, et me järgime ikkagi ka enda põhiseadust ja järgime ka seda, et ikkagi ka usuvabadus ju ei tohiks olla demokraatlikus riigis piiratud. Mul tuli just väga hea uus slogan sotsidele. Teeme nüüd nii, et me kadreerime Steven Hristo siit välja, muidu ma pärast saan hagi. Aga ühesõnaga slogan on selline, vajad kõvakäe poliitikat, vali sotsid! Võt nii, läheme uue teema juurde. Perekond Sildarude teema. Te andsite saates täis tund ka sõltumatu ekspertina oma hinnangu sellele teemale ja ma saan aru, et siin on täiesti uusi arenguid selles uudises. Ja eile oli siis minu teada neil see avaistung pidi olema, eks ole? Ja siis pakuti prokurör käis välja sellise ettepanekuga, et teha lepitus, kuidas sa sõnanud oli? Menetlus. Menetlus, ja lepitus, menetlus. Ja siis mina eile ühe loo asjus pidingi suhtlema siis kaitsjaga, kes on siis nende meesperepoolne ja suhtlesin ka, kirjutasin ka prokurörile, temalt ma veel vastust ei saanud, et miks siis hetkel selline lepitusmenetlusettepanek üldse tehti, kas see on üldse mõeldav ja kaitsja poolt tuligi mulle selline vastus, et see oli väga üllatav positiivses mõttes, seda ma lugesin ka teistelt artiklitelt. Et noh, et miks varem nagu sellist asja välja ei käidud või miks see just nüüd siis üldse nagu saabus, et kaitse poolt. Miks lepitusi rutem ei tule? Jah, et kuidagi nüüd, kui kõik on juba käinud saadetes läbi, meedia on seda kõik draamat näinud, siis nüüd tuli see lepitus menetluse pakkumine, et miks alles nüüd võib olla? Jah, seda ütleme, nagu ütleme sellise, seal menetluse kulgemist kõrvalt vaatajana, kui sa ei tea ja see ei ole, see on nagu sellise iga olulise verstaposti juures on ju raske innata, et miks see just nüüd tuli. Kuigi mulle tundub, et ma julgen anda sellise innangu, et prokurör selles asjas tundub olevat mõistlik. Sellepärast, et varasemalt on juba räägitud kriminaalmenetluse lõpetamise võimalikusest opportuniteedi kaalutlustel. Ja nüüd on tulnud siis lepitusmenetluslauda. Ma ei oska öelda seda, et kui palju ka pooled ise on selleks mingi indikatsiooni annud, et võiks ühte teist teha. Aga see on täiesti normaalne, kui menetluse kestel tulevad lauale erinevad alternatiivsed võimalused. Ja ma arvan, et need võimalused praegu näitavad seda,
et keegi ei pea veel lõpuks olema ka süüdimõistetu staatuses, sest kõige hullem on see, et ma ütlen, et see asi ei ole mustvalge ja sellel ei ole võimalik anda nagu sellist mustvalget hinnangut ja minu õigus või õiglustunne ei ole küll nüüd rahulikum ja parem, kui Tõnis Sildaru oleks nüüd süüdimõistetute nimekirjas ja miks nii? No sellepärast, et mulle tundub, et mingid asjad on jäänud õigeaegselt siis ikkagi fikseerimata, et see, mis puudutab seda, mis on seotud siis treeneri käe all, tema tütre treenimisega, selleks kasutatavate rahaliste vahenditega, sellise toetamise, sponsoreerimise põhimõtetega, et tegelikult selles asjas on olnud juba ka ju tsiviilkohtu vaidlusega, seal on nenditud seda olukorda, et kui see kõik oleks fikseeritud olnud kenasti need õigussuhted omavaheliste lepingutega, siis poleks ka seda neid ala. Kuidas alaealisega teed lepingut, kui sa ise oled lapsevanem, sa siis ise teed endaga lepingu? No see tähendab jah, et kui sul on nagu mingisugune seltsing või mingi asi loodud, et siis selle raames on võimalik. Aga veel kord, sa teed ise endaga lepingu, sa esindad ju last ja ennast samaaegselt. Jah, aga nagu sellisel juhul ongi nagu võimalik nagu seda ka teha ka kohtu nõusolekul, et kaasates ka kohtu, mis on ka prokuröri põhiline argument ka praegu, et kui need tehingud väljuvad lapse igapäevasest ülalpidamise kohustusest ja need on käsitletavad lapse varaliste vahenditena, et siis oleks olnud mõistlik ka mitte mõistlik, vaid lausa perekonnaseadus seda nõuab, et oleks tulnud võtta ka kohtunõus oleks siis mingite tehingute tegemiseks, et kohus annab ka selle hinnangu, et kas on siis selle alaealise lapse seisukohalt põhjendatud ja vajalik. Aga jah, et ütleme, et see nüüd see kriminaalmenetlus on ju märksa tõsisem, see kriminaalmenetlus tähendab seda, et see lõpeb kellegi süüdimõistmisega. Ja ma arvan, et selles menetluses on juba tänase päevaga üsna palju mainekahju saanud selle osalised. Kui me mõtleme tagasi, millal eelmine selline lugu juhtus, siis üks selline, mis kõiki eestimaalisi puudutasi räägiti, oli Andrus Veerpalu juhtum, et meil on omad kangelased. Ja kui me kaotame need kangelased või peame nägema nende mustapesu pesemist või nende pisaraid, siis süüb meile ka mällu ja me võtame omad positsioonid. Ja ma arvan, et kui selline asi lõpeb mingi kompromissi või leppimisega, siis selles peaks ka saabuma mingi selline kõigile aksepteeritav õigusrahu ja et selle asja võiks sellega kokku võtta tegelikult palju hullem või suurem. Mure on sellega, et milline ressurss läheb siis selle peale, et üks asja on, et sa lepid kohtumenetluses midagi kokku, aga me näeme, kui segased on nende omavahelised suhted, et need inimesed peavad ju ka sellega veel ilmselt aastaid tegelema, et me ei saa ka inimestelt oodata, et järgmisel päeval kõik sõbralikult kokku tulevad. Perekonna suhted on ilmselt ka mingis mõttes jäädavalt kahjustatud. No loomulikult ja ühesõnaga soovitus on siis lihtsalt see, et kui minnakse ikkagi kuidas siis öelda? No ikkagi sellises maailma juba, kus liiguvad rahad, siis kindlasti tasuks teha mingi juriidiline paber ka pere sees. Ja et oleks näiteks ka selge see, et kui mingisuguseid toetusi või sellised sponsorrahasid saadakse, et oleks ka nende andjatega või see käib ka näiteks üks kõik annetajad ja annetuse vastu võitjate vahel, et need suhted oled selged, et kõik saaksid aru, mis eesmärkidel nad raha välja annavad ja et see raha oleks nendel eesmärkidel kasutatud. Seda, kuidas Sildarute kaasuses see prokuratuuri poolt tõendatud on, me veel ei tea, aga ka mulle on teada see, et seal on ka suusaliit käinud välja omad nagu toetamise sponsorluse sellised põhimõtted, et see on ka selline asi, millele saab vastata ilmselt suusaliit, aga jah, et need peaksid olema võimalikult varajase staadiumis kokku lepitud ja kõigile üheselt aru saadavad. Suur aitäh, Steven Hristo Evestus, edu siis vande advokaadi töös, kus siis suve lõpus täitub terve aasta juba. On nii ju. Ja tegelikult see vastab päris tõele, et väga oluline verstapost. Ja väga oluline verstapost ja tundub, et praegu läheb ainult ülesmäge, sest teemasid, mille osas kaasa rääkida, nõu anda, neid ikka tuleb.
Yeah. Et siis saame näha nüüd ka lähimate kuude jooksul, et kuhu te jõuate selle Vene õigeusu kirikuga ja kõike muud ka. Ma parandan Eesti õigeusu kirikuga. Mulle kogu aeg öeldakse, et Eestis tegutseb Eesti õigeusu kirik, Moskva patriarhaadi. Ja, ma saan aru, aga lihtsalt kui me ütleme Eesti õigeusu kirik, siis kuidas me seda Konstantinoopoli Eesti õigeusu kirikut peaksime lühidalt nimetama? Me ei saa öelda selle kohta ju Kreeka õigeusu kirik. Sõnaga, ma saan aru, et see oli praegu nagu oluline ja Jaana Toom juba saatis sõnumi. Tubli! Ära parandasid. Aga hea küll, oleme siin nagu täpsed, aga lihtsalt kuidagi peab neil kahel vahet tegema, midagi ei ole teha. Meil on kaks suhteliselt sarnase nime kirikut. Väga hea. Näete, advokaadist nii lihtsalt ikkagi jagu ei saa. Ma ütlen ruttu, head aega!